Lagi pade. Lu pada mau ikut gua aja lu? Oh no! Ah! Waduh, waduh, mau dibawa kemana saya, Bang? Aduh, Bang, Bang, aduh, aduh, Bang, Bang, ampun, Bang, ampun, Bang. Aduh, dah, gua buka aja dah. Buka aja dah. Ini orang-orang yang bantu Jakarta biar tertib nih, Satpol PP, ya kan? Mana yang lain? Sini dong. Biar keren semua nih, Satpol PP Jakarta nih, yang bantu bikin tertib di Jakarta nih, orang-orangnya nih, ya kan? Tuh. Tiga jenis tuh Satpol PP tuh ya kan, macamnya apa aja sih? Orang-orang pengen tahu juga tuh, ada macam yang baju oranye kadang kan di jalan, apa itu? Masalah status. Nah, masalah. Yang pertama itu ada PNS, nah, kedua ada PTT, PTT. Oh, tidak tetap. Yang ketiga, yang belum lama harus direkrut itu PJLP. Tetap sama Satpol PP juga, tapi kalau untuk yang PJLP fokusnya di lalu lintas, pengaturan lalu lintas, dan kalau misalnya ada kalau misalnya ada pedagang di sekitar dia plotting itu dihimbau. Oh, dihimbau. Dihimbau itu dia apa? Ya dihimbau, kalau misalnya dia nggak ngerti juga, nanti tinggal laporan ke kita. Kita yang angkat, Angkat apa nih? Maksudnya menghimbau nyamperin, jangan dagang di situ. Ya kalau misalnya udah dihimbau berkali-kali sama yang pakaian oranye, pasti tahu. Ya, nanti kalau misalnya susah juga dibilangnya ya, kita yang turun. Turun kemana? Turun kemana? Lokasi. Lokasi. Nah, dan susah nih dibilangin sama yang pakai baju taktikal. Nah, nanti kita yang pakai seragam ini turun. Ya, gua sekolahin dulu. Biasanya juga kalau misalnya udah ngeliat kita nih, dia langsung. Ini nggak begini. Biasanya bawa kayak bawa sepeda. Beda, begini bedanya. Tapi saya juga bingung, kenapa kok mereka ini repot gimana? Nah ini nih, orang kadang bingung nih. Ini pakaian begini kelihatannya kan kayak apa? Tentara ya. Ini tentara apa? Kalau kita begini, apa ya? Pendidikan memang ada dua. Kita dari militer. Nah, berarti orang dari kepolisian sama dari TNI. TNI. Ya. Itu Lindo sama di Rindam kita pendidikannya. Rindo sama Rindam. Ya. Rendang nggak rendang? Enggak. Oke. Warteg gitu. Oh, wes lah, mantap nih. Oke nih, jadi sama abang siapa nih? Palestina. Palestina. Sama abang siapa lagi? Wahyu. Wahyu. Sukses terus Satpol PP DKI ya. Amin. Bikin Jakarta tetap tertib terus. Oke, mantap. Mantap. Pokoknya, ya, bukan dari kita aja, tapi dari masyarakat juga. Semua warga juga ikutan ya, bantu ya, biar Jakarta tetap tertib. Tertib, jadi maju. Wah, lu lagi Pak Ade. Nih, gua lagi lihat-lihat nih, jembatan penyeberangan baru jadi katanya, belum dibuka. Ntar tanggal 28 bukanya, ya. Nih, lu lihat tuh. Ya kan? Nah, lu tahu kan kota gue kan Jakarta, yang namanya jembatan penyeberangan kagak ada yang jelek, bagus semua kayak gini nih tuh, lihat tuh, ya kan? Tuh, namanya Jakarta baru. Udah, ntar nungguin tanggal 28 lah. Karena kita tugas di lapangan, kalau nggak di refresh sama yang seger-seger gitu, nah. Kalau nggak, yang lucu-lucu di YouTube, wah, jadi refresh lagi kita. Bener, stres mulu ntar. Iya. Tangkap kayak gue tadi, ya kan?